آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял жамагӀат, хириял диналъул вацал, иншааллагь, жакъасеб нилъер вагӀза нилъеца баян гьабун рехсизе буго. Нилъеца цебесеб рузманалда бицун букӀараб гӀадин, гьаб тӀубараб моцӀго Аллагьас хъван батанани, нилъеца аварагасул гӀумруялда хурхараб, мавлидалда хурхараб, гьелда тӀасан нилъеца вагӀзаби гьарилин абун. ТӀоцебесеб иргаялда гьелдаса дарслъун, пайдалъун диеги букӀине ва гьединго щивав нужееги букӀине, нужецаги цогидазда малъизе букӀине. Хириял диналъул вацал, жакъасеб нилъер вагӀза нилъеца гьабизе буго Аллагьас хъван батанани мавлидалда тӀасан, щиб жо кколеб мавлид ва жакъа къоялъ нилъеца гьеб мавлид гьаби кинаб къагӀида букӀунеб, шаргӀалда гьеб кин букӀунеб, цо къокъаб баян гьеб мавлидалда тӀасан букӀин. ХӀакъикъаталда тӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъазе ккола, хириял диналъул вацал, щиб жо кколеб мавлид, ай мавлидун наби, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Мавлид абураб жоялъул магӀна ккола жив, цинги, ай вулида абураб жоялдасан жив гьавуна. Ай мавлидун наби, авараг гьави. РабигӀул авалалъ, нилъеда лъала РабигӀул авал моцӀалъ 12-абилеб къоялъ, итни къо букӀана гьеб. Гьеб къоялъ нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьави. Гьеб цинги мавлидун наби абураб мехалъ нилъеда бичӀчӀине ккола мавлид абураб жоялъул магӀна, авараг гьавураб къо, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб къо кӀодо гьабун, нилъеца аварагасул манакъибал цӀалулел, Къуръаналъул аятал цӀалулел, нилъеца тавбу гьабулеб кинабниги, цониги шаргӀалда данде кколареб ва гьединго гьукъараб жо жиндилъи мавлидалда гьечӀеб, нилъецаго гьелда жаниб гьеб гьукъараб жо гьабичӀонани. Мавлид, хӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, мавлидалъул магӀна нилъеца, ай, нилъеда лъазе кколин абураб жоялъул тӀоцебесеб иргаялда аварагасул сияр лъай буго. Мисалалъе, жакъа мавлид бугилха, дир гъой вачӀа, вачӀинеха абун гьединан гуреб, гъо мавлидалде ин мехалъ нилъер къасд букӀине ккола. ТӀоцебесеб иргаялда Аллагьасе гӀололъун, кӀиабилеб иргаялда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сияр, ай аварагасул гӀумруялъул гьеб мавлидалда жаниб ахӀулеб жо жиндаги лъан, гьелдасан жиндие пайда щвезалъул нияталда. Цоясда абураб гӀадинан, жиндир мавлид бугила, жиндир гъой вачӀин абураб мехалъ, жив цо дагьаб цебегӀан кванана кӀванилан буго гъос. Ай, хӀакъикъаталдаги кваназе гурелъулха нилъ мавлидалда рачӀунел, нилъер гьеб квенги букӀуна, цингиги нилъеца мавлидал гуреги гъуба Къуръаналъул аяталги цӀалула. ХӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, мавлидалде къасд букӀине ккола, ай къасд абураб жоялъул магӀна ният букӀине ккола лиллагьи тагӀала, ай Аллагьасе гӀололъун гьеб мавлидалде ин. Кваназеги ва гьединго гьенир ругел цогидал рихьизе гуреб, тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасе гӀололъун, кӀиабилеб иргаялда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялдасан сияр аварагасул лъазе. Гьединго, хириял диналъул вацал, Сарию СакъатӀияс абулеб буго, жив мавлидалде къасд гьабун къватӀив вахъанани дила инсан, гьев чи дила алжаналъул ахикьа жинца къасд гьабурав чи вугила. Алжаналъул ахикь. ГӀемерал нужедаги рагӀунел ва гьединго хасго гӀолохъабазда интернеталдасанги жоги, гъозда бихьулеб кӀалъай букӀананиги, гъоба хъвараб жо букӀананиги, мавлид дила ширк бугила, мавлид бидгӀа бугила, гьеб гуреб цогидаб гӀемерал ахӀмакъалщинал чагӀаца гьеб мавлидалда тӀасан жодорго гӀелму-гӀакълу, лъай щвечӀеб бакӀалдасанги кӀалъан, гьеб мавлид гьукъулел гӀадамалги жакъа къоялда жанир камулел гьечӀо, хириял диналъул вацал. Гьецинги хӀакъикъаталда гьединал чагӀазухъ нилъ гӀенеккизеги бегьуларо. Гьединал чагӀаца буго жакъа дуба Сириялда букӀа, Ливиялда букӀа, ГӀиракъалда букӀа гьадал кӀудиял рагъал гьариялъе сабаблъун ккарал чагӀи, гьел аварагасул суннаталда данде, мавлидалда данде ва гьединго хабалазда Къуръан цӀализе бегьуларин абун гьелда данде чӀун, гьел чагӀаца цингиги буго жакъа къоялда жаниб исламалда нахъги рахчун, ай исламин абураб цӀаралда нахъги рахчун, жодоца бусурбаби гъурулел. Гьединго, хириял диналъул вацал, Абу Бакр асхӀабас абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, цо диргьамха, диргьам, динар абур гӀарац букӀунаха хӀалтӀизабулеб гӀараб улкаялда жаниб, гьеб цо диргьам жинца садакъаялде кьун щив чи вугонаниги, гьев чи вугила жиндир гьалмагъилан абулеб Абу Бакр асхӀабас алжаналда жаниб. Жакъа нилъеца гьабула садакъаги, жакъа нилъеца гьабула квен-тӀехги, цинги гьеб мавлидалда жаниб. Гьеб, хириял диналъул вацал, нилъеца гьабиялда жаниб, цингиги гьеб цо диргьам гуребги, жеги гӀемерал диргьамал рукӀун нилъеца гьеб садакъадай кьолеб, гьеб цингиги гьебги нилъеда кӀочен бегьуларо, нилъ руго, иншааллагь, Абу Бакр асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, гьалмагъзабилъун алжаналда жаниб. ГӀумар асхӀабасги абулеб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, щив чи вугониги жинца мавлид кӀодо гьабун, ай мавлид абураб жоялъул магӀна нилъеца вагӀзаялъул авалалда абухъе, ав тӀоцебесеб иргалда Аллагьасе гӀололъун, кӀиабилеб аварагасул сияр, гӀумру лъаялъул нияталда гьединаб къагӀидалъ жинца кӀодо гьабунани, гӀадат хӀисабалда гуреб гӀадамацаги гьабун бугелха, гьаб мавлид боцӀи бугелъул, цо жинцаги гьабилилан абун гуреб, яги цо цогидаб заманалъ РабигӀул-аввал гуреб, гӀадат хӀисабалда, мисалалъ босун, лъимер гьабураб мехалъ нилъеца мавлид гьабула, ва гьединго цогиги суннат, васасе суннат гьабураб мехалъ нилъеца мавлид гьабула, цо армиялдаса вас вачӀараб мехалъин абун мавлид гьабула, цингиги бигьин цӀабураб мехалъ нилъеца мавлидал гьабула. Мавлидал гьари лъикӀаб жо буго, хириял диналъул вацал, нилъеца цинги дагьаб цебе гӀакӀкӀун жиб рехсараб, хӀакъикъаталда аварагасул гӀумралъул лъайги, авараг вокьиги, ай аварагасул бицун гьечӀо нилъеда лъазе рес гьечӀелъул. Жакъа цинги кодоб тӀехьги ккун кӀудияв чиясдаги кӀолеб гьечӀонани ва кӀудияв чиясда данде ккун гӀолохъанав чияс гьебги босул гьечӀонани, цо мавлидал гӀодов чӀун гӀаги цо 15, 20 минут бищун цӀикӀкӀун бащадаб сагӀаталъ гьеб бакӀалда гӀенеккиялдалъун гьев чиясда лъазе рес букӀуна аварагасул гӀумралдасан цо къокъаб баян. Гьецинги гьединаб жинца гьеб къагӀидалъ кӀодо гьабурав. Мисалалъе босун, нилъеца цереккун рицараб къагӀидалъ гуреб, цинги гьаб мавлид моцӀги бугила, жинцаги мавлид гьабилин абураб жо гуреб. Унго-унго къагӀидалъ аварагги вокьун, аварагасде рокьиги жиндир ракӀалдаги загьирлъун, гьеб къагӀидалъ жинца гьеб мавлид гьабунани, гьев чи вугила أحيا دين الإسلام, жинца исламияб дин чӀаго гьабурав чи вугила. Гьединан абулеб буго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Зу Нурайни ГӀусман асхӀабас абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, щив чи вугониги жинца мавлид гьабизе цо диргьам садакъадай кьун, гьев чи вугила, وهو غزا في غزوة بدر وحنين. Гъазватул Бадр букӀана бусурбабаца бергьенлъи щвараб, бугелъул бугеб гъазават кӀудияб, цинги рагъги жиндилъ жаниб букӀараб, Бадруялъул гъазаваталдаги, ХӀунайналъул гъазаваталдаги жинца гъазават гьабурав гӀансеб, цинги кири Аллагьас гьев чиясе кьолила. Жи гъазават хӀакъикъаталда жакъа нилъеда гьелъие сипат гьабизе кӀоларо. Гъазават хӀакъикъаталда жакъа гӀадин доб заманалъ окопалдаги жанир регун, рахчун, яги цинги самолетаца, пушкабаца, катюшабаца гурелъул букӀараб рагъ. Доб заманалъ букӀана яги чӀорбутӀал речӀчӀиялдалъун, яги хъулчби цоцазда, ай тушман цоцазда вихьиялдалъун цинги гьабулеблъун бугеб гъазаватал. Гьеб цинги гьединаб гъазават гьабураб гӀансеб кири Аллагьас гьев чиясе кьолила, цо диргьам гьеб цинги садакъадай кьунани гьеб жинца мавлид гьабизе. Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда жакъа нилъеца хал гьабунани, гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъол чагӀазулха нилъеца дагьаб цебеккун жодор гьесие гьабун букӀарал, гьеб мавлид бегьуларила, бидгӀа бугила, ширк бугилан абун. Гьелъ хӀакъикъаталда гьединал чагӀи нилъеца абуна, ислам биххизе гьабиялъе сабаблъун кколел чагӀи руго жакъа къоялда жаниб. Дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавураб заманалда жакъа нилъеца гьеб мавлидалда жаниб унго-унго къагӀидалъ гьеб аварагги вокьун, гьабилъун батайги нилъеца жакъа къоялда жаниб гьабурабщинаб мавлид. Щивав чиясул гьабурабщинаб мавлидги къабул гьабиги, гьев авараг вокьи сабаблъиялдалъун аварагасул хьолбода метер къиямасеб къоялъ Аллагьас нилъ алжаналда жанир рахъун чӀезеги гьариги. Хириял диналъул вацал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рехсей, авараг гьави, аварагасул гӀумруялъул бицин лъидал гьеб мавлидалда жаниб бугеб. Аслияб мурад мавлид гьабиялдалъун гьеб аварагасул гӀумру нилъеда лъай буго. Жакъа нилъер гьитӀиназдаги, кӀудияздаги, гӀолохъаназдаги, хераздаги. КӀудиял чагӀазда ва ГӀумар-хӀажил мавлидин абун, гъолдасан лъан букӀуна цинги аварагасул сияралдасан, ай аварагасул гӀумруялдасан, аварагасул лъимал, авараг зобалазда вахараб къагӀида. Цинги жакъа къоялда жаниб гӀолохъабаца гъобги ахӀулачӀун, гӀолохъаби гъолъухъ гӀенеккулги гьечӀонани, дура нахъги гӀодор чӀун телефоналда жанибги ругонани, жакъа нилъеда аварагасул гӀумруялъул лъазе рес гъоб мавлидалда жанибги букӀунаро, цого-цого нилъее жиб цинги гьеб мавлидалда нилъ рукӀиналдалъун аварагасул гӀумруялъул лъазе рес бугеб. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀодо гьави, авараг нилъее вохи, гьеб аварагасул гӀумруялъул бицунаго нилъ гьелъухъа гӀенеккун рукӀин, гьеб буго жакъа нилъее рохел. Жакъа аварагги нилъеца кӀодо гьавичӀунани ва гьединго аварагасул гӀумру-сиярги нилъеца лъазабичӀин, лъица нилъер, ай лъил гӀумру-сиярги ва гьединго щивги нилъее жакъа къоялъ вокьизе кколев? Нилъехъе динги босун вачӀарав, нилъее жакъа къоялда жаниб гьадинаб берцинаб къагӀидалъ масжидалда жанир гӀодорги чӀун, аварагасул гӀумруялъул хӀакъалъулъ бицине щвей жакъа нижееги, гӀенеккун рукӀин нужееги, гьеб жо кӀудияб рохел гьечӀищ? Жакъа чанги бакӀал руго, хириял диналъул вацал, дуниялалда бусурбабазда хӀал гьабулеб бугеб, зулму гьабулеб бугеб бакӀал. Гьелцинги аварагасулги бицине толареб, Къуръан-хӀадисалъулги бицине толареблъун бугеб бакӀал гӀемерал руго. Нилъеца шукру гьабизе ккола БетӀергьан Аллагьасе, гьединлъун бугеб, ай аварагасул гӀумру-сияралдасан, авараг вокьун мавлидал гьарулеб агьлуялдасан жакъа нилъ рати. Гьедин нилъеца хас гьабун Аллагьасе шукру гьабизе ккола. Абу Лагьаб нилъеда лъала, аварагасда дандеги вукӀарав, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндие бищун дуниялалъул рокъов тушман чи вукӀун ватани, гьев Абу Лагьабие, гьев жиндирго вацасул вас, цинги гьев вукӀана гьесие тушман. Гьелцинги гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, имгӀал Абу Лагьаб жив хвараб мехалъ, гъов ГӀаббасида макьилъ вихьулев гъов. Абу Лагьаб макьилъ вихьула, макьилъ вихьараб мехалъ, гьанчи гъосие суалал жал кьезе байбихьула ГӀаббасица, кин буго, щиб буго, гӀазаб бугищилан абун, гьеб мехалъ гъос абунила жиндие гучаб гӀазаб бугилан абун. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, данде вукӀиналъги, гьес абураб жо гьабичӀелъиялъги гучаб гӀазаб бугилан. Амма итни къоялъ, нилъеда лъала нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, итни къоялъ гьави, РабигӀул-аввал моцӀалъул 12-абилеб къоялъ. Гьеб итни къоялъ БетӀергьан Аллагьас жиндие гьеб гьабулеб гӀазаб бигьа гьабулеб. Щай? Щайгурелъул, гъой, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавунин абун, гьасда Абу Лагьабида гьасул гъараваш ячӀуна гьасда рохел бицине, дуе дила вацасул вас гьавунилан абун. Доб мехалъ жеги авараглъиги кьун букӀинищха букӀунаро, ай гьавураблъун бугеб лъимер. Гьелцинги гъоб гьабураб мехалъ жиндие вацасул вас гьавунилан абун, рохел бачӀуна гьасда жаниб. Рохел бачӀиналъ гьагъай гъаравашги гъос тархъула. Абу Лагьабица жиндирго гъараваш тархъула. Гьеб мехалъ гьагъаб рохел бачӀиналдалъун итни къоялъ, РабигӀул-аввал моцӀалъул 12-абилеб къоялъ БетӀергьан Аллагьас гьагъав Абу Лагьабиегицин жиндие жужахӀалда жаниб гӀазаб бигьа гьабулеб. Хал гьабе, хириял диналъул вацал, жакъа нилъее нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вокьиялда жаниб, гьеб авараг гьави, авараг гьавураб моцӀ, авараг гьавураб къо кӀодо жакъа нилъеда тӀадеги бачӀун, алхӀамдулиллагь, шукруги гьабун, я БетӀергьан Аллагь, гьаб соналда жаниб, гьаб моцӀалда жаниб, гьаб къоялда жаниб дуца дие сахлъиги кьуна, дуца дун чӀагоги гьавунилан абун, гьединаб рес кьеялъухъ нилъеца шукру гьабизе ккола, хириял диналъул вацал. Гьединан гьев аварагги вокьун, метер къиямасеб къоялъ БетӀергьан Аллагьас гьеб жужахӀалде, иншааллагь, нилъ риччаларо. Иншааллагь, ритӀизеги ритӀиларо. Щай, гьеб жужахӀалъул нуцӀбуда цеве нилъер авараг вукӀин вуго, нилъ цинги гьеб жужахӀалде риччачӀого алжаналде ритӀулел. Гьединан цинги нилъ алжаналда ритӀулевлъун нилъер авараг, гьев аварагасухъа нечолареб къавмлъун, нечолареб умматлъун нилъ гьареги, хириял диналъул вацал, гьев МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хириял диналъул вацал, гьеб мавлидалъул хӀакъалъулъ бицун, мавлидалда жаниб, хӀакъикъаталда щиб жо кколеб мавлид абун нилъеца цо дагьабго гьелъул рехсей гьабунаниги, гьеб мавлидалда жаниб жакъа я бидгӀа бугин абизе, яги жиб хӀарамаб бугин, жакъа шаргӀалда данде кколареб гьукъараб жо бугилан абун абизе кканани, гьеб мавлидалда жаниб щиб жо бугеб нилъ балагьизе ккола, хӀарамаб нилъеца жиб гьабулеб. Ай исламалда рекъон нилъеца гьеб гьабулеб бугони, нилъецаго хӀарамаб жо жиндилъ жаниб гьабичӀого, мавлидалда жаниб цониги цинги данде кколареб жо гьечӀо. ТӀоцебесеб иргаялда босани, нилъеца мавлид байбихьула шагьадаталдасан. Шагьадат буго кафурав чи исламалда вачӀиналъе жиб нугӀлъун букӀунеб жо, кӀиябго шагьадат битӀанани. КӀиябилеб нилъеца астагъфируллагь абула, 25 нухалъ бищун дагьаб, гьебги тавбу ккола, астагъфируллагь, дица Аллагьасдасан мунагьал рахчи тӀалаб гьабула. Лъабабилеб аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀула. Ункъабилеб аварагасул сияр, гӀумру, аварагасул тӀабигӀат лъай буго гьелда жаниб, гьелъул хӀакъалъулъ бицуна ва гьединго ахӀула ва хъизан-лъимал хӀакъикъаталда гъобулда жаниб, гъол балагьалдаса цӀунизе нилъеца садакъа-хайрат гьабула, гьеб гуребги диналъул вацал ва гьединго диналъул яцал ракӀарун, гьел цоцазда рихьула, хӀакъикъаталда гӀагарлъиялда гьоркьоб цинги гьуинлъиги цӀикӀкӀуна. Жакъа цониги жо, гьеб мавлидалда данде кколареб жо, нилъеца тӀаде жо бан гуронани, гьеб бакӀалда жаниб, хириял диналъул вацал, нилъеца жиб рехсараб мавлид хӀарамаб бугин абизе цониги жо гьелда жаниб гьечӀо. Руго хӀарамал жал нилъецаго тӀад журалел гьеб мавлидалда тӀаде. Мисалалъе босун, нилъеца мавлид гьабулеб мехалъ, руччабиги бихьиналги цадахъ цо цинги рукъалда жанир, ай рукъ абураб комнаталда жанирха, бихьиналги гьанир, руччабиги цоцазда журан рукӀине бегьула. Гьеб жо буго хӀарамаб. Гьеб цинги цониги гӀалимчиясги ва гьединго цониги жинда гӀелму, гӀакълу лъай бугев чияс къабул гьабулеб жо буго. Руччабиги бихьиналги цо бакӀалдаги ракӀарун, цоцазда рихьулеб къагӀидаялъ, гьоркьоб пардавги гьечӀого, гьоркьоб къедги гьечӀого, жодоца мавлид ахӀулеллъун рукӀин. Гьединго руччаби рахчун ругонаниги, мавлид ахӀулеб мехалъ, руччаби гаргадулеллъун рукӀин бихьиназда, ажнабиял бихьиназда гьаракь рагӀунеб къагӀида, гьебги бегьуларо шаргӀалда жаниб. Гьебги нилъеца тӀаде жубареб жо буго мавлидалда жаниб. Мавлидалъул хӀакъикъаталда, жеги гьеб мавлидалъул адабиялдасан ккола мавлидалда ругел бихьиналги гьеб мавлидалъухъ гӀенеккунгутӀи, руччаби гӀенеккунгутӀи цо буго, бихьиналги гӀенеккуларо гьеб мавлидалъухъ. ХӀакъикъаталда жакъа нилъеца вагӀзаялъул авалалда абуна, мавлид гьабиялъул аслияб мурад щиб? Нилъее авараг вокьи. Авараг вокьизе кин кӀолеб нилъеда? Аварагасул гӀумруялъулги бицун букӀаго нилъ гьесухъ гӀенеккулел гьечӀони, ай гьеб мавлид ахӀиялъухъ гӀенеккулел гьечӀони. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьеб мавлид ахӀулеб заманалъ, гӀемераб заманги букӀунаро, бищун цӀикӀкӀун банани, бащадаб сагӀат букӀине гьелъул. Цинги мавлид ахӀиялъухъ гӀенеккизе ккола ва гьединго бицунеб мехалъги гӀенеккизе ккола. Мавлидалда рачӀунел руччаби хӀакъикъаталда рас баккун, бох-квачӀ баккун рачӀа. Гьебги шаргӀалъ гьукъараб буго. БитӀахъе мавлидалда гуребги, шаргӀалъ жиб хӀарам гьабураб жо, мавлидалда рачӀун, мисалалъе босун, нилъер бетаби рукӀуна. Бете нилъеца мавлидги гьабун гьабула. Гьеб гьабулеб заманалъ, гъоб бакӀалде чӀужугӀадан мавлидалде унеб мехалъ, букӀаха гъоб ригьин гьабулеб бакӀал, яс кьолеб, вас рукъалдусинавулеб бакӀал букӀа. Расги баккун, бох-квачӀги баккун чӀужугӀадан мавлидалде кин ячӀун? Гьеб жоялъ нилъеца пикру гьабизе ккола, хириял диналъул вацал, цингиги мавлидалда гуребги цогидаб бакӀалдеги гьалъул суал цохӀо мавлидалда гуреб бугеб. ХӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, бох-квачӀ, рас, керен-мегьер бахчи гьей чӀужугӀаданалда фарз буго, тӀадаб буго. Гьелъ гьеб баккун тей гьелъие хӀарамаб буго. Амма цо мавлидалдениги ячӀунеб мехалъ, цо дагьаб кантӀизе ккеларищ чӀужугӀадан? Нилъер гьеб жо букӀуна нилъ, цингиги гъоре магӀарухъ унеб мехалъги руччаби гьединан уна, мавлидазде унеб мехалъги руччаби гьединан уна, гьеле гьеб бакӀал буго, хириял диналъул вацал, нилъ цо дагьал кантӀизе кколеб, нилъеца руччабиги кантӀизаризе кколеб. Гьанже, хириял диналъул вацал, цо кӀиго минуталъ бицин жоги хутӀана гьаб мавлидалда гьабулеб квеналъул хӀакъалъулъ. Жакъа нилъеца, нилъее цебего заман щвана, БетӀергьан Аллагьас гьарзаго кьун буго нилъее, бугонаниги, ай квен-тӀех букӀа, кваналеб тӀагӀам букӀа, амма кванда жаниб нилъеца исраф гӀемер гьабулеб, гьеб жоги хӀарамаб буго. Исраф гьаби шаргӀалда жаниб хӀарамаб жо буго, хириял диналъул вацал. Гьеб цинги мисалалъ босун цо квен, кӀиго квен, цинги цо салатги бегьила хӀебалъалда жаниб бугеб. ХинкӀалги гьанги, гьагӀуги ва гьединго цо пулавги, яги пулавалъул бакӀалда цоги цо квен. КӀиго квенги цо салатги гьабунани, гӀолеб жо буго, хириял диналъул вацал, мавлид гьаби. Жакъа гьеб бакӀалда дир мисалалъ босун квер щолареб бакӀал ункъо-щуго квен букӀуна. Ункъо-щуго квен. Чанги чиясда абула, мун мавлидалде вукӀун рокъов вачӀараб мехалъ вакъун вукӀунищ? ВукӀунеб жо рокъов щвараб мехалъ жеги цӀикӀкӀун кваналила. Щайго? Щайгурелъул гьанис цо босун, гъубас цо босун, гъубас цо босун, нилъеца чехь буккулеб букӀун гъуба. Гьецинги гъуба нилъее садакъалъидал къваригӀун буго, садакъа бокьун батани, цо хинкӀал гьанги, лъикӀаб гьагӀуги, цинги цо пулавги лъунани, цо гъуба сокги лъунани рокъоб нилъеца жиб гьабураб, гьеб жо буго, хириял диналъул вацал, садакъа. Амма нужеда лъала гьеб дидасаги нусгогӀан лъикӀ, нусгогӀан лъикӀ лъала гъол руччабаца бащадаб квен нахъе бареб. Нахъе хутӀизеги хутӀула нилъер квен бетабалъ букӀананиги, рокъоб нилъеца гьабулеб мавлидалъулъ букӀананиги. Гьецинги, хириял диналъул вацал, Нилъер, алхӀамдулиллагь, гьаб моцӀ буго РабигӀул-аввал моцӀ, мавлидал жаниб гьарулеб моцӀ. Гьебцин нужеца нужерго руччабазда абе, нужерго ясазда абе, нужерго яцазда абе. Рокъоб гьабулеб мехалъ мавлид, батӀалъи гьечӀо беталъ гьабулеб бугонаниги, исраф гьабулареб къагӀидаялъ квен гьабилан абун. Нилъ киналго цинги балагьанани, киналго чагӀаца цадахъ рекъонги гьабулугони руччабаца хасгоха. Цинги цо хинкӀал гьанги, цинги цо гъуба пуловги ва гьединго цо теха гъол гьанчи руччаби нилъеца щиб жо гьабуниги гъол ккунчӀезаризе цо салатги биччан те гъобе гъорлъ. Цо салатги букӀина. Цинги сокал жалги, хадуб чайги, пихъ-кӀичги. Гьеб жо хӀакъикъаталда гӀунги тӀокӀаб жо буго, ункъо-щуго ккун гьанчи гъураб бачӀуна, щибалиго чи чурдуйила, жибго цӀур чабалила ва гьединго гьеб гӀемераб батӀа-батӀаяб квен букӀун гъоб бакӀалда, чанги чияс гьаб лъезе бакӀалда чӀилас нахъе босейиланис. Гьединаб букӀунарищ, хириял диналъул вацал, нилъер? Жакъа нилъеца халабихьали, чанги нилъер бусурбаби ракъуца холел руго. Жакъа нилъ гьеб гущинаб квенги гьабун, батӀаго дица абулеб гьечӀо, буголъи буго нилъер, алхӀамдулиллагь, амма шукруги гьабизе ккола. ГӀадат буго, хириял диналъул вацал, буголъиялъ гьабулеб жо. Чиясул гьечӀонани гъов, гъос гъоб гьабуларо, амма цо дагьаб гӀакълу гьечӀони гъовги лъугьуна дов мадугьаласго, ай бечедав мадугьалас гӀадин стол накрывать гьабизе, жив цинги кредиталги росун, налъабазеги ккезги гьавун. Гьеб жо гьабуге, хириял диналъул вацал, гьединан гьабугин абун дид нужер васиятги буго, дид нужер хитӀабги буго нужедехун. Ахиралдаги абе, хириял диналъул вацал, нилъеца 2014-абилеб, 15-абилеб соналъ гӀемераб бицун чӀал гӀараб суал буго гьал пакетазул. Садакъа нилъер гьагъаб столалда тӀад лъураб квен, гьеб гурищ садакъа бугеб? Диналъул вацал, яцалги рихьана, цоцазда цадахъ гӀодорги чӀана, кваназеги кванана, рахъун а пакет щиб жо гьаб? Жакъа гьабаба нилъеца цереккун цӀалараб щинаб ГӀумар асхӀабасул, ГӀали асхӀабасул, цинги Сарию СакъатӀиясул гьагъал рагӀабазда жаниб нужеца кваназеги гьаре, хадур рокъор унеб мехалъ пакетги кьен абунищ? Цониги нужеда пакет кьен абураб бакӀ жакъа нилъеца гьаб бицунеб вагӀза-насихӀатал нужеда рагӀанищ, диналъул вацал? Гьанчи цо садакъа гьабизе бокьун бугелаха. Гьанчи кигӀан кин бугонаниги квеш букӀа, букӀунги дица абулеб буго, жамагӀат чагӀаца хвезабулеб буго нилъер гӀадлу росулъ. КӀудиял чагӀаца хвезабулеб буго гӀадлу. Чанги дун мавлидалда ккараб мехалъ жамагӀат чагӀигун. Дун цингиги къватӀиве инегӀан дура рахчун рукӀуна пакетал. Гьелего цо-цо дица гьадин бицунеб бакӀал. Цо-цо цӀикӀкӀарасул гьечӀо, алхӀамдулиллагь. Амма цо-цо дура рахчунги рукӀуна, гъов чагӀи гъура къватӀирги чӀун рукӀун дун инегӀан. Диналъул вацал, дие гӀоло щвас гьеб гьабулеб буго нужеца. Дие гӀоло гьабулатан къиямасеб къо чӀананиги, гьеб чӀезегӀанги кьолеб рукӀа гьеб. Дие гӀоло гуро гьеб нужеца гьабулеб бугеб. Имам Шамил рахӀимагьуллагь, гьесие бищун захӀматаб щиб жо букӀараб? Нилъеца кидаго бицун, 4500 мунафикъ вукӀана гьесие бищун захӀматаб щиб. Жакъа мунафикъзаби гӀадин рукӀунги хали. Гьабуна къотӀи, гьабуна гӀадлу, гӀадлуялда рукӀа хали. Яги гьеб жо нижедаги бажаруларо, нижецаги кьезе бугениги абе, дун гьаб кӀалги буцинаб нагӀги вукӀина. Амма гьабураб гӀадлуялда нахъе рилълъун нуж гьечӀунани, гьале гьадал мунафикъзабазул тӀабигӀат бугел чагӀилъун рукӀуна нилъ. Дица бугин дунги, нужеца бугин нужги. Гьецинги, хириял диналъул вацал, цо жо гьабураб мехалъ нахъе рилълъине цо дагьаб гӀакълу букӀине ккола чиясда. Аллагьас тавфикъ кьеги, гьенги гьабураб лъумаги гӀадлуялда нахъе рилълъине. Гьебцин садакъа, мисал босун, гьенир кьолел пакетал, бищун цӀикӀкӀун гьеб пакеталъул, бищун дагьаб абила. 120, 150 гъурущ букӀун гьеб пакеталъул дагьаб. 150 гъурущ, мисал босун, 30, 40 чиясе мавлидалда ахӀарав вачӀанани, гьезие гьеб кьол бугонани, гьеб бахъуна бищун цо хал гьабунани гӀага-шагарго 10 000 гъурущалде. ЦохӀо гьеб пакетал кьей. Жакъа гъо пакетал кьей гуриги, мавлидадаги лъидал нилъеца гъобе квен-тӀех босун бугеб. 30, 40 000 гъурущ гӀанжу ине буго жакъа цо гӀадатияб мавлид нилъеца рокъоб гьабизе. Жакъа чанги чияс мавлид гьабичӀого тол буго, гъодин гурони мавлид гьабизе бегьуларин абун. Бегьула, диналъул вацал. Мавлид буго цо кӀиго байтги рокъоб ахӀун, жиндир хъизан-лъималги ракӀарунги гьабизе бегьулеб жо. Цо-цо чагӀаца абуна, жиндир рокъоб жегиги мавлид ахӀичӀел. Жиндир рокъоб жеги мавлид ахӀичӀела. Гьанже гъос гъоб чӀухӀун бицунеб жо гуро. Гъоб гӀакълу чӀухӀиялъ бицунеб жо. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьабураб вагӀза-насихӀаталдеги, гьабураб нилъеца гӀадлу-тадбиралдеги нахърилълъине Аллагьас тавфикъ кьеги, гӀакълу кьеги. Гьелцинги гьениб хвезабулеб гӀарац, гьале жакъа нилъеца гьадаб бакӀалде лъезе буго, Аллагьас хъван батани, ящик. Нилъеца цоги-цогидазе бакӀарул гӀарац, нилъер росулъа масжидалъе букӀананиги, нилъеца балеб мадрасалъе букӀананиги, нилъеца хабалазе букӀа, тазияталъе букӀа, бокьараб гьале нухалъе букӀа, нилъеца, алхӀамдулиллагь, нилъер росулъа садакъа гьабулел чагӀи руго. Шукруги гьабизе къваран буго гьанже. Цинги нилъеца гьагъал тротуарал гьарулеб мехалъ, 540 000 гъурущ гӀан жо букӀа нилъеца тротуаризе бакӀараб. Гьеб жоги кӀудияб гӀарац иш жакъа къоялда жаниб. Гьелцинги гьагъаб ящик буго жакъа нилъер, гьеб зикру бачунел чагӀаца кӀиабил, лъабабил, дица нужеда битӀун бичӀчӀине бицунеб жо буго. Зикру бачунел чагӀи ругонани кӀиабил, лъабабил нухалъ, гьезие гьеб зикру бачиналдаса хирияб жо буго гьагъаб нилъеца школалда ругел лъималаца, учительзабаца как базе гьагъаб бакӀалда рукъ бай. Нилъеца цересеб бицун букӀана, мадрасалда жаниб нилъеца балигъун Аллагьас хъван батанани, школалдехун кӀалтӀуги гьабун. Гьелцингиги жакъа нилъеца гьабулеб садакъа-хайрат кинабниги жо гьагъаб бакӀалде буссинабуни, валлагьи, гьале дица нужеда гьеб абула нужее, гьеб нужеца гьабулеб суннатаб жоялдаса гьагъаб бакӀалде гӀарац нужецаги бан, цинги буссинабун гьагъаб как балеб рукъаби, нуж хвараб мехалъги, нужее гьелъул садакъалъул кири бачӀине-бачӀине букӀине жо бугеб. Гьагъаб чӀаго бугебгӀан замана. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, жакъалдаса нилъеца байбихьизе буго, дун гьелцингиги гьелъие гӀарац бакӀаризеги, хитӀаб буго рес бугеллъун ругел чагӀазда, цингиги хитӀаб буго цо дагьабниги жодор, кинаб рахъалъан жодода кумек гьабизе кӀолеб бугонаниги, цо байбихьи нилъер росдацабила, бокьарав чи вугони, жинцица лъугьинабилин абизе бегьула, яги нилъеца Аллагьас хъван батани гьагъаб как балеб рукъ, цинги гьел лъималазе Аллагьас хъван батани гьагъаб бакӀалда базе, жакъа тӀоцебесеб гӀарац бакӀариялъе ящик лъолеб гьадаб нужеца гьелъие къасд-ниятги гьабун гьеб бакӀалда гьабе. Цинги гьединаб садакъа-хайрат мавлидалда жаниб исраф гьабичӀого яги цоги-цогидаб бакӀалда исраф гьабичӀого, гьаб исрафин абуралъул магӀна, батӀаго нужеца исрафги гьабун, гьеб хутӀараб гӀарац цогидаб бакӀалда кьоген абурав чи вугун. Гъодинаб гъоб бакӀалде гьабулеб жоялдаса хирияб нужее доб буго. Гьединан битӀунги бичӀчӀун, гьелъие кумек гьабизе Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.